Bwana kwa ajili ya uwepo wako. Baba tunasema asante Bwana kwa ajili ya jioni leo. Baba yetu tunasema asante Bwana kwa ajili ya huduma hii. Baba yetu tunasema asante kwa Mungu bariki. Baba yetu tunasema asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya jioni leo. Mungu wetu tunakushukuru Jehova kwa ajili ya baraka zako. Mungu tunasema asante Bwana kwa ajili ya kutupa nguvu. Yesu tunakushukuru Bwana kwa kuwa kama wewe. Baba tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Baba tunakushukuru kwa ajili ya uzima. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya upendo. Yesu tunakushukuru Bwana. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya baraka zako. Baba yetu na Mungu wetu tunakushukuru Bwana. Yesu tunasema asante Bwana. Yesu tunasema asante Bwana. Mungu tunasema asante kwa ajili ya uwepo wako. Mungu tunasema asante kwa ajili ya watoto wetu. Mungu tunasema asante kwa ajili ya utukufu wako. Mungu tunasema asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako. Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya baraka zako. Yesu Baba tunakuita jioni leo. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya upendeleo. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya fursa ambayo umetupatia. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya biashara zetu. Mungu tunashukuru kwa ajili ya kazi zetu. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Baba tunakushukuru jioni leo. Yesu tunasema asante kwa kuwa ni mkuu. Mungu wetu tunasema asante kwa kuwa ni mfalme. Yesu tunakutukuza, tunakuinua Bwana. Mungu tunasema asante kwa ajili ya baraka zako. Mungu tunasema asante kwa ajili ya utukufu wako. Mungu tunasema asante kwa ajili ya familia zetu. Mungu tunasema asante kwa ajili ya ndugu zetu. Mungu tunasema asante kwa ajili ya kaka zetu na dada zetu. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya wazazi wetu. Mungu tunakushukuru Jehova kwa ajili ya familia zetu. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya kazi ambazo umetupa. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya mipango mizuri unayotupa. Yesu tunakushukuru Baba yetu. Tunakushukuru Bwana. Mungu hatuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu. Mungu mwenye mamlaka. Mungu wa baraka. Mungu unaishi milele. Mungu tunalinua jina lako. Baba tunalinua jina lako. Baba tunalinua jina lako. Mungu fananishi na chochote. Baba tunalinua jina lako takatifu. Yesu tunakuinua jioni leo. Tunakuinua siku ya leo Bwana. Baba tunakuinua siku ya leo Bwana. Mungu tunakuinua mahali hapa Jehova. Yesu tunakuita Bwana. Mungu tunakuita Baba. Baba tunakuita mahali hapa. Mungu tunakushukuru. Baba yetu asante. Mungu wetu asante. Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Mungu mwenye nguvu. Mungu unayestahili sifa na utukufu. Baba yetu ni wewe peke yako. Mungu wa huruma. Mungu wa upendo. Mungu wa baraka. Mungu wetu tunakushukuru. Baba yetu tunasema asante Bwana. Mungu wetu tunasema asante Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya pumzi. Mungu tunasema asante. Baba yetu hatuna mwingine kama wewe. Mungu tunasema asante kwa ajili ya hili jengo. Mungu tunasema asante kwa ajili ya huduma hii. Mungu tunasema asante kwa ajili ya ujenzi huu. Mungu tunakushukuru kwa kuwa Mungu mfananishi. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya jengo hili. Mungu tunakushukuru Jehova. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili. Mungu tunakushukuru Bwana. Mungu tunakushukuru Bwana. Mungu tunakushukuru Bwana. Baba tunasema asante kwa ajili ya ujenzi huu. Mungu tunasema asante kwa ajili ya ujenzi huu. Ujenzi wa nyumba yako Bwana. Ujenzi wa kanisa hili Jehova. Tunakushukuru Bwana. Mungu tunakushukuru Bwana. Mungu tunakushukuru Bwana. Mungu tunasema asante. Baba tunasema asante kwa ajili ya ujenzi huu. Mungu tunasema asante kwa kutupa jengo hili. Mungu tunasema asante Jehova Shama, Jehova Lafa. Mungu mkono wako ni mkuu. Mungu tunakushukuru Jehova. Tunasema asante Bwana. Mungu jioni leo tunakushukuru. Baba yetu tunakushukuru jioni leo. Baba yetu tunakushukuru jioni leo. Tumekuja Bwana kwa ajili ya kukushukuru. Tumekuja Bwana kwa ajili ya kukushukuru. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Bwana. Mungu tunasema asante. Mungu tunasema asante. Baba tunasema asante kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili. Mungu tunasema asante Jehova. Tunasema asante Mungu. Baba tunakushukuru kwa ajili ya kanisa. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya huduma. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Tunakushukuru Jehova kwa watoto wako. Mungu tunakushukuru Jehova. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu. Mungu mwenye mamlaka. Mungu wa baraka. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru Bwana. Mungu usiyebadilika. Mungu unaishi milele. Baba yetu tunasema asante. Baba yetu tunasema
tunasema asante. Wewe ni Mungu mwema, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu. Tunakushukuru Jehova, tunakushukuru Jehova. Tumekusanyika leo watoto wako kiume na wa kike, tuko mahali hapa Bwana, tunasema asante Baba, tunasema asante Mungu usiyeshindwa, Mungu wa baraka, Mungu mwenye mamlaka. Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, tunasema asante Jehova. Mungu wetu tunakushukuru Bwana, Mungu wetu tunakushukuru Bwana, Mungu wetu tunakushukuru Bwana. Hatuna kama wewe, hatuna kama wewe Baba, tunasema asante Mungu wetu, tunasema asante Mungu wetu, tunasema asante Jehova Rafa, Mungu mwenye mamlaka. Tunasema asante Bwana Mungu, tunasema asante Bwana. Tunakushukuru Jehova Shama, Mungu wetu tunakukabidhi Jehova maisha yetu. Mungu tunasema asante. Tawala sasa Bwana, tawala sasa Bwana, tawala mahali hapa Jehova, tawala mahali hapa Mungu wetu, tawala Mungu usiyeshindwa, tawala Baba yetu, Mungu mwenye nguvu, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala Yesu, Mungu tawala mahali hapa Baba yetu, tawala mahali hapa. Tunakuita Mungu tawale, tunakuita Mungu tawale, tawala kwa watoto wako Bwana. Mungu tawala mioyoni mwetu, tawala kwenye akili zetu, tawala kwenye njia zetu, tawala majumbani kwetu, tawala kwenye biashara zetu, tawala kwa watoto wetu, tawala kwenye elimu Bwana. Mungu tawala jioni leo Baba, tawala siku ya leo Mungu, tawala siku ya leo. Tunakuita Baba utawale, ukitawala tutakuwa salama. Mungu tawala kwenye afya zetu Baba yetu, tawala kwenye afya zetu. Tunakuita Yesu, tunakuita Yesu. Mungu shuka utawale mahali hapa Baba, shuka utawale mahali hapa. Tunakuita wewe peke yako Baba, tunakuita wewe peke yako. Tawala Bwana, tawala Bwana, Mungu wa mipango, Mungu mwenye nguvu, tawala Baba yetu. Tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana. Mungu tawala Baba yetu, tawala Baba yetu, tawala. Tunakuita Mungu tawale, tawala mahali hapa, tawala kwa watoto wako, tawala kwa watoto wako. Ututawale Bwana, ututawale Bwana. Mungu asina mwingine kama wewe. Yesu tunakuita, Yesu tunakuita Baba, tawala jioni lao, tawala Bwana mioyoni mwetu, tawala kwenye biashara zetu, tawala kwenye kazi zetu, tawala kwenye akili zetu, tawala kwenye mipango yetu. Mungu tunakuita, kwa ni peke yako Bwana, tawala shuka mahali hapa, tawala, tawala, tawala Bwana, tawala majumbani kwetu, tawala Mungu usiyeshindwa, tawala mwenye mamlaka Baba, tunakuita utawale Mungu, tunakuita utawale. Shuka Jehova, shuka Bwana, tawala, tawala katikati yetu Bwana, tawala katikati yetu Bwana, tawala kwenye huduma yetu, tawala kwenye huduma ya imbaji, tawala kwenye huduma ya mahubiri, tawala kwenye huduma ya maombi. Mungu tawala, ni wewe peke yako unastahili Jehova, unastahili Bwana. Tawala, tawala, tawala Jehova. Tunakuita siku ya leo, tunakuita siku ya leo, tunakuita siku ya leo. Shuka Bwana, tawala, shuka Bwana, tawala, shuka Bwana, tawala. Yesu tawala, Yesu tawala, Bwana tawala, Bwana tawala. Mungu wetu tawala ndani ya mioyo yetu, tawala nyumbani kwetu, tawala Bwana, tawala watoto wetu, tawala ndugu zetu, watawale Bwana. Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala. Hatuna kama wewe Yesu, tunakutegemea, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana mfalme. Yesu tawala, Yesu tawala, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Baba yetu. Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala. Mungu tunakuita Baba, tawala, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, tawala Baba yetu, tawala Baba yetu, tawala Mungu wetu. Niwe peke yako unastahili Baba, niwe peke yako unastahili. Tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana. Shuka utawale, shuka utawale, shuka utawale Bwana. Wewe ufananishi, wewe ni Mungu wa pekee, hakuna aliye kama wewe. Mungu tunakuita ushuke, Mungu tunakuita ushuke. Shuka katikati yetu Bwana, shuka katikati yetu Bwana, shuka katikati yetu Bwana, shuka katikati yetu Bwana. Mungu tunakuita sasa, Mungu tunakuita sasa. Tawala Bwana, shuka tawala, shuka tawala, shuka tawala, shuka tawala. Baba yetu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala. Tunakuita Bwana, tunakuita
tunakuita ewe Bwana, Mungu wetu na Baba yetu. Mungu wetu na Baba yetu. Jehova, tunarejesha kila kilichoibiwa na shetani. Ewe shetani, kila ulichokiiba kwenye maisha yetu, leo nakiachilia leo. Leo nakiachilia kila ulichokimeza. Ewe shetani, chochote ulichokiiba kutoka mikononi mwetu, chochote ulichoiba kutoka kwenye biashara zetu, chochote ulichoiba kwenye nafsi zetu, leo narejesha shetani. Hauna mamlaka katika jina la Yesu. Achia sasa, achia. Ewe shetani, na kuamuru sasa kuachia. Achia chochote ulichokiiba kwenye maisha yetu ya shetani. Achia leo kwa mamlaka ya Yesu. Achia chochote ulichokimeza. Ewe shetani, hauna mamlaka kushikilia vitu vyetu. Leo naachia leo. Leo naachia leo. Na kuamuru kuachia. Ewe shetani, hauna mamlaka kushikilia vitu vyetu. Ewe joka la mizimu, ewe joka la kuzimu, leo naachia kile ulichokibeba katika jina la Yesu. Achia leo na kuamuru kwa damu ya Yesu. Leo naachia shetani. Leo naachia shetani. Na kuamuru sasa. Na kuamuru sasa. Achia. Achia shetani. Chochote ulichokimeza leo nakitapika. Tapika chochote ulichokimeza kwenye mikono yetu. Chochote ulichokimeza ulichokiba kwetu. Leo naachilia kwa moto. Moto wa Yesu leo naachilia. Na kutumia moto wa Yesu. Moto leo lao. Moto utokao mbinguni. Leo naachilia leo. Ewe shetani. Leo naachilia chochote ulichokimeza kwenye maisha yetu. Leo nakiachia katika jina la Yesu. Na kwa shetani, hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Leo naachia. Ewe shetani. Ewe shetani, hauna mamlaka kushikilia vitu vyetu. Tapika leo. Chochote ulichokiba leo nakitapika. Na kwa Musa. Na kwa Musa. Na kwa Musa. Achia. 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 Kwa damu ya Yesu. Unaachia leo. Unaachia leo. Na kwa Musa. Hauna mamlaka. Unaachia kwa damu ya Yesu. Chochote ulichokiba katika jina la Yesu. Na kwa Musa. Achia. Achia wewe shetani. Achia chochote ulichomeza. Achia leo kwa damu ya Yesu. Wewe shetani. Wewe shetani. Wewe shetani. Unaachia leo. Unaachia leo. Unaachia leo. Unaachia leo. Kwa damu ya Yesu. Hauna mamlaka kushikilia vitu vyetu. Leo unaachia shetani. Leo unaachia shetani. Na kwa Musa.